That sound is becoming familiar. Gargarensis already sieges the gate! What if the gate's open? Then we get to be a part of Ragnarok. Kronos is not an enemy you can fight with mere weapons. Our only chance is to stop Gargarensis before he opens the gates and releases him. Já, fjósamaður. There is much gold to be found in the underworld. Hver þar? Já. Protect the well! We must not let it be destroyed! Já. Hver þar? Ég vil. Grjótsveinn, grjótsveinn. Leysi? Nei. Etimos, honey. Prosheshe. Malista. Leje, vulome. Malista, pani, esto. Malista, ne, vulome, ne. Tilbúin. Satt. Skipa, ég vil. Já, samþykkt. Hver þar? Já. Tilbúin. Timbursveit. Tilbúin. Já. Já, satt. Ég vil. Já. Já. Hver þar? Timbursveit? Skip til orrustuslag. Tilbúin. Sækið fram! Skip hann. Timbursveit? Tilbúin, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Skipan. Timbursveit. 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 Já, já. Hver samt? Tilbúin, ég vil. Já, ég vil. Sk-
Skipa. Samþykkt. Já, já, að rás. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er þar? Ég byrð. Já, samþykkt. Ég byrð. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipa. Já. Grjótsveinn. Hver er þar, veiðimaður? Hver er það? Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúið satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver ég vil? Skip. Samþykkt. Ég vil. Skip satt. Já, skipa. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin, veiðimaður. Tilbúin, já.
Já, samþykkt. Hver er þar? Ég vil. Tilbúin, samþykkt. Samþykkt. Já, já. Skipan. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Sa. Skip. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Skip samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, satt. Skip, já. Já, samþykkt. Tilbúin, já. Skip samþykkt. Já, já. Tilbúin, samþykkt. Proseke, búlume, malista. Leie. Ne. Já, já. Prostagma. Búlume. Tilbúin, samþykkt. Já. Ég vil. Skipan, ég vil. Já, ég vil tilbúin. Etimos, esto. Leie, búlume. Hver er þar? Tilbúin, satt. Tilbúin. Samþykkt. Proseke. Malista. Já, satt. Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Something.
Já. Skipan, samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Leigi, nei. Skipjá. Satt. Já. Hver það? Já. Já, samþykkt. Tilbúin, já. Samþykkt. Skipa, satt. Hver þar? Ég vil. Atrás. Til orustu það. Já. Atrás. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Já. Hver það? Tilbúin. Já. Retreat to the well. We'll make our stand there.
Kantos, we must go. There is nothing we can do for him.